En la madre se siente pinche calorón bien feo. Su puta madre. Oye, ojalá no haya agarrado a nadie ahí. ¡Qué bárbaro! Hombre, gacho se oyó ahora. ¿Lo grabaste? Sí, hasta acá se sintió el calorón. Que era mucho ya lo que Sí, no, hombre, qué bárbaro. Ojalá no haya pescado a nadie. Ir a los medios están No, ya se están ahí. yendo, ya se van a ir Se mejor. van a mover hasta que no se queme todo el mugrero ahí. Eso se va a volver a agarrarla, lo va a ver otra explosión bien grande, vas a ver. Su mecha. ¿Sentiste el calor, Lalín?